Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya dan selamat datang di tutorial bagaimana cara menambahkan sound effect dan background sound pada sebuah project Scratch. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Muhammad Ragil Fadila dari program studi Teknik Informatika kelas KIPP 2. Di sini sebelum kita ke tutorialnya, saya akan menjelaskan sedikit terlebih dahulu apa itu block sound yang terdapat pada program Scratch dan berbagai fungsinya. Block sound pada Scratch di sini membahas tentang sound library dan rekaman. Efek-efek suara dan background music tersebut dapat kalian tambahkan menggunakan block script yang terdapat pada block sound. Block sound juga memiliki fungsi untuk mengontrol tempo suara maupun volume suara. Mungkin itulah sedikit dari saya tentang penjelasan block sound pada program Scratch. Dan tanpa berlama-lama lagi, ini dia tutorialnya. Oke, pertama-tama kalian masuk dan siapkan terlebih dahulu akun Scratch dan project Scratch kalian yang kalian ingin tambahkan efek suara dan background musiknya. Di sini saya sudah menyiapkan project sederhana untuk tutorial kali ini untuk ditambahkan efek suara dan background musiknya. Dan jika kalian ingin menggunakan project ini, kalian tinggal akses saja link project ini di kolom deskripsi. Dan setelah kalian siapkan, di sini kita bisa pergi ke bagian sound atau block sound. Di sini bisa dilihat ada banyak block script yang dimiliki oleh block sound. Dan sederhananya, ketika kita ingin menambahkan suara atau musik pada project Scratch kita bisa menggunakan dua blok ini saja, yaitu blok play sound until done dan blok start sound. Dan untuk perbedaannya sendiri itu cukup sederhana. Jika kita menggunakan blok yang pertama, suara atau musik yang kita tambahkan tersebut akan dijalankan sampai suara atau musik tersebut habis. Setelah itu baru script atau kondisi berikutnya akan dijalankan. Dan ketika kita menggunakan blok yang kedua, blok start sound, suara dan musik yang kita tambahkan akan berjalan bersamaan dengan script-script dan kondisi setelahnya. Oke, dan untuk project ini kita akan coba menambahkan efek suaranya ketika si sprite penguinnya melakukan loncatan ya. Jadi script soundnya akan kita tambahkan di bagian ini, di bagian dimana kondisinya ketika kita menekan panah atas atau if key up arrow pressed itu posisi Y-nya akan bertambah 10 dari sebelumnya. Jadi seakan-akan sprite penguinnya melakukan loncatan dan akan mengeluarkan efek suara loncatan. Jadi, di sini kita akan menambahkan script sound-nya di bagian ketika kondisinya true. Dan di sini sebelumnya kita siapkan terlebih dahulu efek suaranya di bagian sounds ini ya, di bagian atas. Di sini bisa dilihat saya sudah menambahkan efek suara dan musiknya yang sudah disediakan oleh Scratch, disediakan oleh Scratch-nya. Dan untuk mengambil suara atau musik pada Scratch, di sini kalian tinggal pilih icon choose a sound yang ini. Setelah itu akan muncul berbagai efek suara dan musik yang sudah tersedia di program Scratch ini. Dan jika kalian ingin menambahkan efek suara atau musik dari luar Scratch, di sini kalian tinggal pergi saja ke icon choose a sound yang tadi, tapi kalian di sini pilih opsi yang paling atas. Dan di sini ketika kita sudah selesai menyiapkan efek suara dan background musiknya, lalu kita tambahkan script sound yang kedua yang start the sound karena script yang ini akan dijalankan berbarengan dengan script yang lainnya. Di sini pastikan kalian memilih efek suara yang benar dan setelah itu tinggal kita drag and drop saja scriptnya lalu kita coba jalankan projectnya. Dan untuk menambahkan background musiknya, di sini kita bisa pakai yang atas saja. Di sini kita bisa pakai script yang play sound until done. Karena di sini kita akan buat sebuah kondisi when green flag click yang baru untuk background musiknya. Sebenarnya di sini kita bisa tambahkan kondisinya di sprite-nya saja, tetapi untuk memberi arti yang pas, kita bisa menambahkan kondisinya ketika background musiknya dimainkan ke bagian backdrop. Di sini kita juga harus menambahkan perulangan selamanya. Jadi ketika musiknya habis akan diulang lagi dan lagi. Dan setelah itu kita bisa langsung jalankan projectnya.
sini kenapa kita tidak memilih script yang kedua, script yang start a sound untuk background musiknya? Karena ketika script start a sound ditambahkan ke sebuah perulangan, maka ketika musiknya saja baru dimulai atau baru di start, maka langsung akan terjadinya perulangan. Jadi sebelum musiknya itu habis, akan diulang terus-menerus. Itulah mengapa kita pakai script yang pertama, yang play a sound until done untuk background musiknya. Dan di sini kenapa untuk yang efek suara loncatan itu nggak apa-apa menggunakan yang start sound. Di sini jawabannya karena walaupun di kondisi tersebut terdapat perulangan selamanya, forever, tetapi script sound tersebut akan berjalan ketika kita menekan panah atasnya saja, atau ketika kondisi if-nya itu bersifat true. Dan ya, mungkin segitu saja untuk tutorial kali ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.